Un examen respiratorio o auscultación pulmonar es parte de un examen físico para obtener respuestas o sintomatologías respiratorias como dificultad para respirar, tos o dolor en el pecho, y a menudo se lleva a cabo con un examen cardíaco. Dentro de la auscultación pulmonar, lo que tenemos que tener en cuenta es cómo se van a escuchar los pulmones y tipos de sonidos dentro del examen respiratorio. Punto 1 y el punto 2 se encuentran entre T1 y T3. El punto 3 y 4 se encuentran en T3. ¿Más fuerte? ¿Otra vez? El punto 5 y 6 se encuentran a la altura de aproximadamente T7. ¿Más fuerte? ¿Inhalamos? ¿Otra vez? El punto 7 y 8 se encuentran en la línea cerebral posterior de la costilla, entre las costillas 7 y 8 aproximadamente. Una vez más, por favor. Salud. El punto 9 y 10 se encuentran a nivel de T10 y T9 aproximadamente. Una última Y vez. esto sería todo por la parte posterior. ¿Otra vez? Listo. Ahora por la cara anterior del tórax vamos a encontrar el punto 1 y el punto 2 en un triángulo entre el esternocleidomastoideo, la clavícula y el trapecio. El punto 3 y 4 se encuentra en la línea medioclavicular. ¿Otra vez? El punto 5 se encuentra debajo de la costilla 4 y el punto 6 es por encima del pezón en la parte del hombre. En la parte de la mujer pues vamos a tratar de respetar eso. El punto 7 y 8 se encuentran por debajo del pecho, aproximadamente por la costilla número 6. Y el punto 9 y 10 se encuentran aproximadamente entre la costilla 7 y 8. Y sería todo por la cara. ¿Cuál es tu nombre? Kilian, Gillian, ¿cuántos años tienes? 7. 7. ¿Alguna vez te han dicho cómo se escuchan tus pulmones? ¿No? No. Bueno, ahorita te voy a indicar cómo se escuchan. Sí. Vamos a colocar esta parte del estetoscopio en tu espalda y en el pecho para saber cómo se escuchan los pulmones. ¿Va? Sí. ¿Sí? Cuando comencemos el examen pulmonar o la auscultación pulmonar, vamos a ir evaluando cada hemicuerpo pulmonar como lo evaluamos en el paciente adulto. Vamos a iniciar de izquierda o derecha por lóbulos del pulmón, y entonces lo que vamos a estar realizando es tomar un punto del lado izquierdo y un punto del lado derecho, realizando así la comparación de ambos lóbulos, ya que podemos tener diferentes sonidos respiratorios en los pulmones y en cada lóbulo. Entonces iremos desde el lóbulo superior, medio e inferior. En el caso del lado izquierdo, pues nada más tendríamos el superior y el inferior. Anatómicamente, en el lóbulo superior derecho escucharemos principalmente bronquio principal derecho y bronquios secundarios lobares. En el lóbulo medio estaríamos escuchando los bronquios de ámbitos secundarios, y en el lóbulo inferior derecho bronquios. En su defecto, en el lado izquierdo, en el lóbulo superior izquierdo, encontraríamos un bronquio principal del lado izquierdo y encontraríamos bronquios segmentarios que se considerarían como terciarios. Entonces, a partir de aquí vamos a aprender a diferenciar de dónde viene el sonido, por qué se emite el sonido y qué patología podría ser la más asertiva diagnósticamente para el paciente. Algunos otros puntos de vista dentro de la auscultación pediátrica es que hay que tomar en cuenta que el niño viene agitado. El niño puede tener episodios de hiperventilación porque no le das indicaciones correctas o porque tiene algún problema pues con estar respirando tan rápido. Entonces tendríamos que diferenciar entre
la hiperventilación del niño, que el niño tenga realmente una hiperventilación anatómica que pueda producirle alguna cosa dentro del pulmón, y también tener el oído muy agudizado para diferenciar entre el ruido cardíaco y el ruido respiratorio en la parte anterior.